So omono ang kok kwcharnai, tini joto thansa khlai omo hai khe chwng thansa tongnai, bubagra je dagimani chwng omo hai samung khlainai, chini amchaio Tipra Mothani bade tei kunu party no chwng achukthai riya. Chini amchaio bubagrani khorang simi tongnai, tei keboni khorang no chwng yachakya. Omono chwng paithak choba wngna nangnai. Aboni bagwi thwikhai twi thangkhai thang omo chini paithak choba wngnai. O chobani bisingtwi dopha mukti manani nangnai. Chini bagwi osin sito haino hai jotono hambai riwi bubagra ayu lokthung, Greater Tipraland dakti dakti no manani sito, hambai. Ang jotono sakha, norok just bubagra, bubagra simi ekbar yabuk khorok bachikha. Kami kami bubagra. Kami kami. Jotoni khago. Jotoni khugo. Jotoni nogo. Hanani bagwi. Chobani bagwi. Lamani bagwi. Justice ni bagwi. Jotoni khago. Kami kami. School ni bagwi. Chobani bagwi. Hinani bagwi. Thangani bagwi. Jotoni khugo. Jotoni khago. Chobani bagwi. Lamani bagwi. Justice ni bagwi. Nogo nogo. Jotoni khago. Jotoni khugo. Chobani bagwi. Thangani bagwi. Justice ni bagwi. School ni bagwi. College ni bagwi. Thansani bagwi. Chobani bagwi. Yoknani bagwi. Hinani bagwi. Jotoni khago. Jotoni khugo. Nogo nogo. Bolong walong. Twima twisa. Hapung hatai. Jotoni khago. Current ni bagwi. Twi ni bagwi. Lama ni bagwi. Youth ni bagwi. Jotoni bagwi. Hinani bagwi. Jotoni khago. Jotoni khugo. Nogo nogo. Jotoni khago. Jotoni khugo. Jotoni khago. Hambai. Bubagra ayuk lokthung, joto Tiprasa ayuk lokthung. Belai belai kheno hambai. Haino hai hambai joto takhuk tei bukhuk songrokno, chini je rally khaimani belai belai success wngkha. Watwi no watwi hiyawi, satung no satung hiyawi, chini je program nokbar nokbar hiyawi, je chini program, je chini sub zonal hoite Podobil bazar jora je rally khaimani belai belai successful wngkha, aboni bagwi belai belai paiphlaiya hambai joto takhuk tei bukhuk song, chini program je tongmani orom pairikha, hambai. Tai tini je chwng flag tumani, abo Khirinogoro joma ri klang sire, ayang khitarjak, uyang khitarjak, abo ya, ta flag je tumani, chini je wa tumani, abo jotono o jagani, o ponchayat o phano ba, o ponchayat ya, o jagani local o ri klang de, ayang ayang khitarjak, amoni abo kuno dino wngma glak, aswk saino tini jotono hambai rw, jotono hambai, paikhe orono tini.